benedictam civitatem Ierusalem novam, solidatam custodis in petra et impetu fluminis de sede Agni procedentis, laetificas et abstergis. Fac ut Ecclesia maneat tabernaculum tuum cum hominibus illibatum, atque misericordiae tuae levatum signum in gentibus et virtutis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Perché ha guardato l'umiltà della sua serva, d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me, santo il suo Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza Ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili. Ha ricolmato Ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia. Come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. vespertini luminis claritate circumdas, tuamque immensam clementiam postulamus, ut sicut nos huius lucis radiis circumvallas, ita Sancti Spiritus